30 июньда пістің чонның иң улуғ Тун пайрам ӱлӱкӱні иртті. Сағай чазызы хатабох муңарлап кізілерні чығды. Пӱӱн піс пу ӱлӱкӱнде кӧрген нимені сірерге кӧзіт пирерге тимдебіс. Над широкой степью Сагайской звучат чудесные напевы. Напевы песни таковы, что зелёные травы сквозь горную твердь прорастают, облака в небе застывают, железные сердца от радости тают. Піди пайрамни азылған Тун пайрам. Чон алнына пурунғы кип-чоохтағы читі хыс сыхча. Оларнаң ибіре прай пайрам иртче. Мындағ Тун пайрамның ӧӧн сценазы хыринда иртчеткен улуғ ойын прайзын пурунғы тузар апарыбысча. Арса, сыннаң даа пістің ӧбекелерібіс мындағох сіліг тоннығ, підӧк чон алнына сығып, постарының кӱзін, омазын, тиріглерін кӧзітчеңнер. Тун пайрамға чыылысхан чонны алғыстирға сыхчалар Хакас Республиканың пазы Виктор Зимин, Ӧӧркі Чӧптің кнезі Владимир Штыгашев, Федерация Чӧбінің депутады Валентина Матвиенко, хакас чонының улуғлар чӧбінің кнезі Пётр Воронин паза Асхыс аймағының пазы Абрек Челтыгмашев. Виктор Зимин прайзын пу, хайди ол теен, чонның хынған ӱлӱкӱнінең алғыстаан. Паза ол ӱр ниместе Ах Чарыхтаң парыбысхан хакас чонының саблығ кізізі Владислав Михайлович Торосовты сағысха кирген. Аның республикабыс ӧзізіне иткен хозымны таныхтап, Виктор Зимин Владислав Торосовха Хакас Республиканың аарластығ кізізі тіп ат пирілчеткеннеңер искірген. Ол танығ аның оолғы Игорь Торосовха читірілген. Пасха даа чоох тутхан кізілер пістің чирібістің пайын, сілиин таныхтааннар, паза ыраххы тустардаң парчатхан Тун пайрам ӱлӱкӱн чахсы хынығ иртсін тіп алғааннар. Аарлығ тыңҷылар, Асхыс районның чуртағҷылары паза аалҷылар. Хакас чонның улуғлар чӧбінің адынаң прай чӱреемнең алғыстапчам сірерні Тун пайрамнаң. Изеннер, аарлығ тадар чон, прай аалҷылар, кем пӱӱн килген пістің аймахсар. Ноға вот мындағ улуғ пайрам итче пістің аймахта? Мында чуртапчалар мында кӱстіг, пай, чахсы чон. Аның ӱчӱн прай аалҷылар, кем мында килче пӱӱн, кӧрчелер, хайди чуртапчалар тадарлар. Соонаң ӧӧн сценада Хакасияда чуртапчатхан чоннарның хоос ӧмелері, филармонияның артисттері улуғ ойын турғысханнар. Піс паза пасха даа аалҷылар ізіг кӱнде айраннаң сухсым хандырарға маңзырабыс. Мында аймах чирлердең килген ус холлығ кізілер прайзын тикке айраннаң сыйлапчатханнар. Оларның аразында орыс таа ипчілері полған. Олар постары айран ачыдып пілчеттірлер. Чағын пас килдіңер бе? А, мин ам на ӱр нимес ле пас килдім. Ам на. Чахсы. Махтапчалар, мин пастағызын сығардым айранымны пеер. Пасха даа чоннар ісіткенге тӧӧй, я? Орыстар даа. Махтапчалар даа. А сірер хайди ачытчазар? Чоохтап пиріңер. А мин ах айах идіп алчам, аның пахтазын ла ачытчам, андар обрат кӧместең урлап тіпчем, кӧместеп. Анаң ол ачып парза, анаң уже кӧп арығ пирчем. Дрожжи, сахар пірдеен тағым аралабинчам. Ну, пістің мына анда аны аралабазаң. Мының алнында хайди чыыннар идеді, я? Да. Анаң артых полза, айран арағазы итчезер бе? Киліссе итчебіс, арчы итчебіс. Пірееде мӱчіре итчебіс. Алтын кӱннің алтында ах иб пызыңнап турча, айран ээзі пеер килче. Изен, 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 аарлығ чоным! Изен, чалбах чазыға толған чоным! Айран ээзін честепчебіс, айран ээзін аарлапчабыс. Айран худын честирге тус килді. Аарлығ, аарлығ сӧстернең Хан Тигірзер айран худын позытчабыс. Хан Тигірге чахсы хабарлар апарзын. Чахсы чонның чахсы чуртазын чайаачыларға апарып чоохтазын. Чуртазыбысты иптеп одырзын. Минің пиҷелерім, айран худын позытчаң кӱстерім, Хызылах пиҷе, хығырчам. Потха пиҷе, хығырчам. Татлығ сӱт, хығырчам. Ӧӧркі чайааннарны ӧріндірзін. Пӧзік чайааннарны часхыландырзын. Чир ӱстӱнге чахсы талаан пирзін. Ӱребес чон чуртазын, тоозылбас, парбас хакас чоны ползын. Хакас чиріне толдыра ала харахтығ ала чон ползын. Иптіг, истіг, толдыра пайлығ чон полчатсын. Тын аяхтар азыңар. Хан Тигірге айран кӧбігін поздыңар. Алғай чаби азылзын, айран тади чайылзын. Айран пайрамын пастапчабыс. Чарадыңар айран пайрамын пастабызарға. Хуртуях тас музейінің тоғынҷылары айран пайрамын хаҷан даа хынығ иртірчелер. Пӱӱл оларзар Саха чирінең аалҷылар килтірлер. В средних веках наши предки жили вот в этой степи, Сагайской степи, и не зря называется Сага ире, да? Саха ире, это значит земля Саха. Значит, мы отсюда родом, мы отсюда вышли, и когда встретились с этими замечательными людьми, мы сразу сроднились и вот второй раз приехали к вам. Айран ӱлӱкӱнін иртірчеткеннер аның тузазынаңар чарыда чоохтап пиргеннер. Анаң хынығ марығлар пасталған. Кем хайах табырах идібізер, паза кем иң табырах айранны ізібізер. Кто вперёд, бейте, бейте, кто вперёд? Так, вы запомните, кем вы отвечаете, мин мында за них. Я, вы вдвоём. О, Валера, Айраннаң табырах Валентин Карачаков ізібіскен. Айран матап сірер пір саңай 1 литр мының алнында исчеңзер бе? Ой, изеннер, аарлығ. О, піс хысчаңнаң сығара, ниме же, айраннаң на чуртаҷаңмыс. И ибде всегда айран полҷаң. Кӧп тур хысчаң. Иди же, даже анекдот пар анда. Ам хазых пар, ниме же, аалҷы же. Ам пір тадар палаҷахтаң сурапча. Че, айран ибде пар ба, тіпче. Анзы тіпче, ниме, пар, тіпче. Тігізі сурапча, кӧп пе? Я, кичее кіргем че, мынҷа полған, тіпче. Вот аннаңар піс кічігдең сығара айраннаң на чуртаҷаңмыс. Ам киліп, мында айран тілеп чӧрдім. И мында хандыра конкурсха учур парды. Что мин, ниме, и ізеніп алдым, и позымны проверил. Оказывается, кӱс пар ещё. Ол айран пирче полар. Ол пос чирі или хайди тіпчем. Вот, мин дее ырах чуртапчам. Хайда? Отпуск. Ну, чиидең сығара, ну, северде, мин тиде чуртапчам. Хайди ол по направлению собственного, так, и всё. А пос чирінде, пос чирінде, пос тыннаң тынчатханда хайди пілдірче? О, мин тіпчем сразу тем. Хайди татлығ чыстың, тан, и пу чыстыхтан. Ирбеннің тадыпча, прай хайдағ-да тӧреен чирібістің чыстызы. Ну, хайдар. Чӱрекке хайдар исті. Мында тізең ус холлығлар постарының тоғыстарын чон алнына сығартырлар. Прай даа сувенирлер тӧреен чирібіснең, хакас чонның чуртас оңдайларынаң палғалыстығ. Пӱӱн кӧп аалҷылар пістің Тун пайрамда. Но ниме хынчалар олар, хайдағ сувенирлер чахсы алчалар? Пӱӱн ме? Сағамғы тусха аймах пасха хомыстарымды, Саха чирінең килген кізілер апарыбысханнар. Хамнарды алчалар. Олғаннар мына хылыстар мындағ алчалар постарына. Ойнирға. Синің мында кӧп ниме садылчадыр. Хакасияның танығлары, чатхан, поғолар, тадар ибдер. Я, мында поғолар идӧк парчалар пістің мында, устар, хайди тирге, Читіген театрдағы устар хада пир салғаннар, олар идӧк алчалар анда хын кізілер. Чиркенерге тізе. А мындағ чирлерде кізі кӧп ниме ӱгреніп алча. Син пірезінің тоғыстарын кӧрдің бе? Я, мында хайдағ лактаң сӱртерге чарир сала, улуғарах частығ устардаң сурап алғам, олар чоохтапчалар. Хайдағ лак чыстанминча, суғдаң порирға хайдағ лакты чарир, олар чоох-чаахтаң піди кӧп ниме піліп аларға чарир. Мында тізең Хакас драма театрының артистерінің узын кӧріп аларға чарир полған. Хайда даа полза чӧрчетсе, харындас-тума пар чахсы. Тӱнік тайғадаң чыл тӱссе, тӱндегі пізіг иб чахсы. Тӧбен арали чӧрчетсем, туған чағыны пар чахсы. Ӱлӱкӱннерде ас-тамах сади уғаа ӧткін парча, уламох Тун пайрамда. Че хакас чонның ас-тамаан сатчатханын кӧрерге киліспеен. Аны сахандох алып алғаннар ба, алай пос чиизін итчеткен, аны садығға сығарчатхан кізілер ам даа уғаа асхынах. Пу сценада Хакасияда чуртапчатхан аймах чоннар ойын турғысчалар. Мындох Алтай крайынаң килген аалҷыларнаң танысчабыс. Олар кумандин чонның пірігізінің араласчылары полтырлар. К нам на праздник. Вообще нам всё понравилось, ваше гостеприимство, организация. Вы впервые в Хакасии? Да, впервые. А ваши были, наверное, лет пять, были у нас на празднике, их приглашали. Были. Мы сегодня встретились. Кумандин чонның кӧзізін кӧріп, ол піске уғаа чағын чон полчатхан полғаны кізі сизінген полар. Олар постарын ку кізілері тіп адапчалар. Пістің тілнең хуу. Кумандиннер постарының тілін, культуразын, кибірлерін артысхаларына уғаа кӧп кӱс салчатырлар. Ізен охтар хызыл чаштыр, хана парас чазынзар. Ойлер, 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 хана парас чазынзар. Ары-пеері кӱстенгенче, шаңмыраңны тартасың. Ойлер, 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 шаңмыраңны тартасың. Ӧӧн сценада тізең республиканың иң артых коллективтері ойын турғысчалар. Иң кӧп чон чыылыс парған орын ол хакас чонның спорт кӧрімнерінҷе марығлар иртчеткен чир. Тобит ойнапчатханнарның саны чылдаң кӧптелче. Анзына чахсы хабазығ пирчелер Тун пайрамда иртчеткен марығлар. Ағаа хоза пу спорт марығларының чиңісчілеріне хаҷан даа чахсы сыйыхтар пирілче. Анзы ідӧк кізілерні кӱс сынас кӧрерге, чиңіс тударға кӧстег пирче. Кӱресчілер харбасчатхан орында иң кӧп кӧрігҷі чыыл партыр. Пістің чонда пу спорт кӧріміне тың хынчалар. Сыйыхха автомобиль сығарылғаны кӱресті уламох хынығ итче. Кибіске сыхханнарның полғаны ла позын айабин, чиңіс тударға кӱстенче. Хости орныхчатхан сценада тізең тахпахчылар марии иртче. Халғанҷы чылларда олғаннар пу чайаачы марығда ӧткін араласчалар. Тахпах салар оңдайны амохтаң чахсы пілчелер. Ис кӧріңер постарыңар. Алтын сӱрместіг хыс позым. Ика. Хайдағ чирде чирлігзер, хайдағ суғда суғлағзар, ада-іҷең кем полған, ада-солаң ноо полҷаң? Хан Мерген анда чоохтаныбысхан. Арғалығ сынның ӱстӱнде мин пурнап сых килгем. Пурнап сых килген кізі ол сурирға кирек. Іҷем-пабамның чуртын чоохтап сӧлеп пирзем, кӧп кізі кӧріп пазынып, кӧні чоохтир, чоохтабассар. Хан хыс анда чоохтаныбысхан. Андағ полза, сурабыс, тидір. Хайдағ чирде чирлігзер, хайдағ суғда Мат кічігдегі олғаннар Альбина паза Мерген Чебодаевтар алыптығ нымахтаң ӱзікті тимнеп килтірлер. Кічігдең ала пістің чонның чайаачы узына кӧніккен олғаннар хаҷан даа аны ундубастар тіп сағынарың килче. Пасха даа орыннардаң килген палалар чахсы тимненіс кӧзіткеннер. Іҷем чирі ағырниң суғ, читі пулуннығ чир ӧзі, читі пулуннығ чирі ӱчӱн, чиит ана тохтап иртедір. Чыылғанда арлығ мин ырлап пирербін. Кӱмӱске турған кибімні кексіме кизіп чӧрербін. Кӧп кізі мында чыылғанда, уятпин ырлап пирербін. Хайдаң килгезер? Мин Шыра аймағынаң килгем. Соннаң. Пу хайди пілдірче чиит тахпахчылар? Чиит тахпахчылар маңат, маңат палалар. Самое главное, оларның, піс хазахтап ла чоохтазабыс. Пістің тадар кізі кӧм совсем чоғыл, наверное, пістің аалда. Мин, анаң Маша Кичеева, паза хазахтар, анаң пістің тадар тілінең Машадаң ла чоохтазабыттырбыс. Школада хазахтап, иб аразында тоже хазахтап. Палалар піди тахпахтапчатхан, ол піске ізеніс пирче, чоныбыс чітпес. Чоныбыс чітпес. Анаң самое главное, тадар тілі чітпес. А пу палалар ырлапчатса, оларның тілі мындағ ӧттік тіл. Прямо чӱрекке читчедір ол тіл. Маңат палалар. И іҷезілері, ууҷалары, и ӱгретчілері оларны ӱгретчең. Оларға надо улуғ-улуғ алғыс пирерге андағ ӱчӱн. Палалар сарнапчатханға хайди пілдірче? Камат килген ут аалдаң. Мына алдындағы чыллардаң тиме хайғай артых сарнапчалар. И кӧп кізі аарласча. Уғаа чахсы, ӧрінчебіс, истерге хынчабыс. Чахсы, кічіг палаларды сағынмаам мында, ниме, сыхчаларын тіп кӧрбеен полғам пірдее. А мында ікі оолғычах сыххан, ниме, кӧңніме кірді, кічіҷек кізілер ле. Уғаа чахсы сарнапчалар, кӧңні кізінің кӧдірілче. Олар тигер, да, сағынчам, піске дее хағала кирек пу тырыхтаң пірезін, я. Наа кӧзідіглер алчазар мындағ ӱлӱкӱннер соонаң. Пірдее кӧрбеен полғам, уғаа даа кічіг палаларды, піс улуғларды ла кӧрчебіс, а кічіглерді кӧрбеен полғабыс. Килерге киліспеен піске. А мында кӧрчебіс, ниме полча. Чапсых, прямо ӧріністіг, что кічіг сценаға сыхчалар. Но піс иди полбинчатхабыс пірдее. Мында прямо чалтанминчалар, сыхчалар, сарнапчалар. Сірер постарыңар даа тахпахтапчазар. Турыстары тӧл ӧсче бе? Ӧсче, ӧсче. Хайди олғаннар кӧп сыхчалар че. Ӧріністіг мағат пістің, чітпес пістің тахпахтар. Палалар сарнапчалар, тіл пілчелер. Тіл пілчелер, я. Килче дее, мин чылдаң чӧрчем айтысха, палалар сарнапчалар мағат. Ӱгретчілер, ӱгретчілер, ибде. Ам улуғлар марығлазарлар. Ам улуғлар марығлазарлар, я. Андар сығарбын. Сығарзар. Сірер сығарзар ба? Хада аным. Нина Конновнаның хада сыхчабыс. Че, оң ползын сірерге. Алғыс. Алтон сӱрместіг хыс полғам, ағыр пыдырахта мин тӧреем, азар тузым чит килді. Алып алыңар минің ӱнімні. Иккам. Иң артых сарнапсхан, жюри араласчыларының кӧңніне кірген кічіг сарынҷыларға дипломнар паза танығлығ сыйыхтар пирілген. Ол палалар амды уламох кӱстеніп, тахпах салҷаң устарын тилідеріне ізеніс пар. Оларның соонаң кӱс сыназа пастааннар улуғ кізілер. Айланып аххан минің ӱзім, айлан чирде хум салча. Ада кізілер піс полчабыс, аарлап чирібісті махтапчабыс. Ада кізілер піс полчабыс, аарлап чирібісті махтапчабыс. Ибірлеп аххан иргі ӱзім, иліктерде дее суғ ахча. Іҷе-пабаларның ада чирін, иліктерні чіли махтапча. Іҷе-пабаларның ада чирі, иліктерде дее ал. Кемні мині піди улуғлап, кізі пурнада сығарыбысты дее. Улуғ сышхан сархан чіли, сасхан чіли пазымны хаңайта тудыбызар. Истіп ох сағар, я. Айас тигірлі алтын чачыр четкенде, ада чиріне ноо ӱренмеҷең. Айтыстағылар истерге килгенде, алтын сӧстерін ноға испеҷең. Илбек чазылығ Асхыс чирінҷе, иҷе чирін махтап, ноо пас чӧрбеҷең. Иліг ох аймах чонның сарынын иптеп ох киліп, ноға испеҷең. Атханда нойма даа сарним тіп сағынғам. Тахпах піди позыла сыхпиҷең полза пірее. Но кирченде оттар парчалар кӧр килгенде, мындағ тахпах сағын килдім. Алтын аймах чолларҷа килдім, адым тінін тудып ойлаттым. Аймахтаң килгенде позым, арығ чӱреемнің изен читірчем. Иліг аймах чолларҷа килдім, илбек чазағай чазызын хай читтім. Илбек че чанымны кӧргенде, илбек часха алғапчам сірерге. Сірерге тахпахтарымны, позымның тахпахтары, іҷе-пабамның тахпахтары, хой палаларның тахпахтарын. Истіп алыңар. Алатыма мӱнген ала хулуным, чоратырҷаң полам азыр чолларҷа. Аралап килген арғала чоныма айчаң полам, хой паладың хызы. Изерлеп мӱнген илдің хулунын икселдірҷең полам игір чолларҷа. Піди полған на тахпахчыны кӧӧктіріп, чылығ удурлааннар Тун пайрамның кӧрігҷілері. Ӱр парған марығлар соонаң чиңіс Аршан аалдаң килген Ефросинья Сагалакова пирілген. Спорт ойыннары иртчеткен орыннаң пірдеезі тараспинча. Харбазы хынығдаң хынығ ла полып одырча. Тас кӧдірерінде, ағас тартызарында, кӱрес марығларында иң кӱстіглері ле хала парирлар. Вот она как. Свисток, свисток, но ничего не было. Вот она. Своё мастерство очередной раз показал Топоев Василий и выиграл соревнования. Василий Топоев пӱӱнгі кӱнде иң кӱстіг хакас кӱресчілерінің пірсі. Син хайдазың ам? А мин ам Красноярскта, анда тренироваться полчам. Уже пір чыл чарым андазым. Минің тренер Покояков Владимир Петрович, тодым. Второе предупреждение, Бацасин. Доможаководаң парған кізі, Красноярскта чуртапча. Хада тоғынчабыс. Хайдағ марығларда араласхазың, паза хайди харбасхазың? Пу чылда, ниме, харбасхам международный турнирде гран-при Ивана Поддубного ӱт полғам. Анаң пістің ещё турнир полған Эстонияда, анда тоже ӱт полғам турнирде. Чемпионат Европы. Абатуллин Константин. Пятое место. Вышел в финал. В финале у нас встретятся Абатуллин Константин, Черногорск, Тартынский Дмитрий. Ам хайдағ марығларға тимненче? Борис Краснов проигрывает. Ам таңдох. На прошлых играх он занял второе место в этом же весе. Грузиязар учух парам. Анда международный турнир полар. Анда Тогда проиграл только Медведеву Алексею. Август айда чемпионат России полар. Отбор чемпионат мира. Сейчас борется за третье место. Андар тимненчем, чемпионат России. Пӱӱнгі кӱнде мин ӱзінҷі хати пу турнирді ӱтіп алдым уже. Подряд. У борца с красным это четвёртое за сегодняшний день. Пока. По одной не проиграли. Ещё харбазам. Третье место. Кляузов Андрей, Усть-Абаканский район. Я, ханҷа-да кӱнге. Поздравляем. Остаётся 50 секунд. Специально мындар килгем. 2-1 ведёт борец с красным поясом. Я. Финал. Мин мужчина. Тартынский Дмитрий, Абатуллин Константин. Аның ӱчӱн харбасхам. А мағат кӱрес парча. Ам финальный схваткалар парчалар. За третье призовое и за первое, второе. Ам весовой категория 66, борьба за первое, второе, анда харбасчалар. Кем А машина кемнің холына кірер сағынчазың? Анда непредсказуемо, анда. Может и Челтыгмашев выиграть, может и кем? Терещенко Сёма. Терещенко Семён, он в форме, он постоянно тренируется по вольной борьбе же. А может, мында только Челтыгмашев, если бросок поймает, может выиграть. А вот и Терещенко физически сильнее. Че, кӧрібістер. А сірер машина хайди сағынчазар, кемнің холына кірер? А, пілбес, анзы мында кем хайдағ формада полар. Ну, сағынчам, Терещенко полар, сағынчам, мин сағынчам. А ол мағат формада. Иди чувствуется. А чон кӧдірімніг кізілер, абсолюткада харбасчаң кізілер бар ба? А, наверное, бар полар. Побеждает тот, кто большее количество. Кӧрбедібіс просто, кемнер пазылған. В прошлом году. А піди пӱкӱлезінің кӱрес хынығ парча ба? Я, мағат парча. Я, интрига улуғ. 19 килограмм. Хорошо кушал, питался. Сірер че ноо ниме чоох пирчезер кӱрес хоостыра? А мин даа машина тыхса халдым. Пасха чирде парбадым ол. Абсолютный кӧдірімде харбасчатхан кізілер аразында 55 частығ Андрей Таданов. Иң аар кӧдірімніг кӱресчілер аразында ізестіг чиңіс тутхан Василий Ощепков. Прай иптіг, чахсы парча. Хайдағ сағыссар пістің полған, я, прай иптіг, килістіре, кізі кӧп, чон ӧрінче. 59. И миге позымға истіг, и чонға, хайди вот, пос чонның улуғ пайрам исче мағат. Піс тадар чонның оңдайын прай толдыразын кӧзіт полчабыс. Я. 60. И вот пӱӱн мин чоохтап пиргем, значит, ну, прайзы тадар чонға, значит, піс мында чуртапчабыс, пістің чирібіс ээзі мында, значит, тадар чон, чон кӱстіг, чон чахсы, и тоғыс апарчалар, прайзы чыылчалар, піссер, Асхыс аймағынзар. Ам прай кӱресчілер сағыпчалар, хаҷан машина сыйлирлар. Сірер... Мин позым сағынчам, значит, там піс, хайди орыстарның кӧмезік интрига, я, значит, халғанҷы схватка полар, значит, и піс аны сахтапчабыс, кем пастағы орын ал полар. Сірер кемнің ӱчӱн ағырчазар? Ну, мин уже Чылтығмашпын. 63. Аның ӱчӱн, значит, пістің Стас харбасча. Ну, ағырчам, сағынчам, что пістің, значит, Стас, значит, ӧдір, значит, пілбинчем, но сағынчам иди. Губернаторның сыйы «Лада» автомобильні 73 килограмм кӧдірімде утхан кӱресчее пирердеңер чарадығ марығлар алнындох алылған. Іди пу аарлығ сыйых ӱчӱн харбазарға сыхханнар Стас Чылтығмашев паза Семён Терещенко. Мындағ аарлығ сыйыхты сын харбазығда утып алғаны сыннаң даа улуғ ӧрініс. Россияның олаңай кӱресчі сборнайына кірчеткен оол Семён Терещенкоға пу Тун пайрамда сыдир кізі табылбады. Он выиграл главный приз спортивных состязаний республиканского фестиваля по национальным видам спорта в борьбе курес автомобиль. Я не надеялся, что даже будет она в моём весе разыгрываться. Просто я знал, что машина будет, ну, а в каком весе именно, я не знал. И ехал просто за победой, просто победить. Мына мындағ чӧпсіністіг танығнаң тоозылған пу чылның Тун пайрамы. Килген чон чӱреене чарас прай ниме кӧріп алған полар. Ікі чыл пазынаң иртер хакас чонның иң хынҷаң ӱлӱкӱніне теере прайзы амыр-хазых полаңар.